Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah ma ba'd. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di mana pada malam hari ini bersama-sama kita berkumpul dalam rangka khatam kitab Sahih Al-Imam Al-Bukhari. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan berkah kepada kita sekalian, dikabulkan hajat-hajat kita sekalian, dan juga memperingati mengenang wafat daripada nenek kami almarhumah Hajjah Malika binti Abdi Manaf yang merupakan istri kepada Al-Habib Muhammad bin Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi, dan juga putri beliau Syarifah Zainah binti Muhammad bin Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi. Dan juga Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita di majlis ini, kita berdoa, kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah semua hajat kita, doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi yang kita punya kalau bukan doa dan harapan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Beruntung orang yang telah menemukan Allah, dan rugi orang yang kehilangan Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya bagaimana Sayyidina Ibrahim, Nabi Ibrahim, beliau sebagaimana diceritakan oleh Allah Ta'ala, ketika udah mentok dalam segala hal, selalu merujuk kepada Allah sebelum kesulitan itu terjadi ataupun setelahnya. Beliau bilang, wa ad'u rabbi asa alla akuna bidu'ai rabbi syaqiyya. Aku akan berdoa kepada Allah Ta'ala. Aku berdoa kepada Allah, dan dengan berkat doa kepada Allah gak bakalan sial, gak bakalan rugi, gak bakalan menyesal, gak bakalan celaka. Yang rugi yang sial yang gak doa, yang rugi yang sial yang cari solusi selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Zakaria, beliau pun juga di dalam munajatnya diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam doanya tersebut, Rabbi inni wahana al-'azmu minni washta'ala ra'su syaiba wa lam akum bidu'aika rabbi syaqiyya. Dengan doa kepada Engkau ya Allah, aku tidak akan menjadi orang yang sial, tidak akan menjadi orang yang rugi, enggak bakalan menjadi orang yang celaka. Enggak ada kasusnya tuh orang doa kepada Allah terus menyesal, terus sial, terus celaka. Walam akum bidu'aika rabbi syaqiyya. Sehingga dalam Sahih Al-Bukhari juga yang kita baca, dalam Sahih Al-Bukhari yang kita baca, di situ dikisahkan tentang 3 orang yang ditimpa kesulitan, terjebak di dalam goa waktu lagi badai. Masuk dalam goa, tahu-tahu goanya longsor, ketutup sama batu. Ya, mau dorong-dorong tuh batu nggak bisa, mereka cuma bertiga. Di tengah-tengah negeri antah berantah di mana? Kehujanan, mereka ngumpet di goa, tahu-tahu longsor, mulut goa ketutup batu. Akhirnya mereka bilang nggak ada yang bisa nyelamatin kita kecuali ya kita tawassul. Doa kepada Allah, masing-masing bertawasul dengan amalan yang paling dia andalkan. Tawassul. Untung mereka cuma bertiga, nggak ada syaitan yang ngintil. Kalau ada syaitan di situ bilang jangan tawassul, bidah. Nggak ada yang keluar, sampai sekarang masih di goa tuh. Untung nggak ada yang nyempil di situ. Nyempilnya di zaman kita dia. Ada doa mereka, masing-masing bertawasul, satu dengan berkat birrul walidain, bakti kepada ibu bapaknya. Subhanallah, orang di dalam bakti kepada orang tua, mereka mengekspresikan baktinya kepada orang tua dengan beragam cara. Amal ibadat kepada Allah tuh ada banyak macam, dan juga setiap dari amal ibadat tersebut kita bisa mengekspresikannya dengan beragam cara. Apa? Di antara cara tersebut adalah ini orang, dia bilang bentuk baktinya kepada ibu bapaknya, tahu apa?
Ya Rob, dia dalam doanya, saya ini punya orang tua, saya tiap hari pergi kerja, kemudian hasil kerjaan saya belikan makanan, saya bawa pulang ke rumah. Baktinya dia kepada orang tua di mana? Dia bilang kalau makanan itu datang, anak istri saya nggak ada yang boleh nyenggol, nggak ada yang boleh nyentuh sebelum ibu bapak saya memakannya. Mereka udah selesai makan, baru kita makan. Itu bentuk bakti kepada orang tuanya. Tapi dia mencapai klimaks daripada kejadian tersebut ketika dia pulang ke rumah kemalaman, ibu bapaknya udah tidur, anak istrinya kelaparan nungguin makanan panas-panas di depan mereka. Saat itu diuji keimanannya dia dan istiqamahnya dia dan konsistennya dia atas amalan yang biasa dia lakukan tersebut. Maka dia bilang, ini makanan, saya tahu kalian kelaparan, tapi ibu bapak saya belum nyentuh. Bilang, bangunin mereka. Bilang, saya nggak bakal bangunin ibu bapak saya. Sampai mereka bangun sendiri, mereka lagi tidur. Dan juga, saya tidak mau anak istri saya makan sebelum ibu bapak saya. Akhirnya itu anak merengek-rengek, minta makanan, dia simpan. Dia dia pegang di atas kepalanya. Dia tidak mau turunkan, takut diambil namanya anak-anak. Dia nungguin sampai subuh, ibu bapaknya bangun sendiri, baru mereka makan, baru diberikan kepada anak istrinya. Masya Allah. Sampai segitu jauhnya di dalam bakti kepada orang tuanya. Nah di sini juga, bakti kita kepada orang tua kita seperti apa? Bakti kepada orang tua, ya bisa diantaranya, ya bikin acara kayak begini. Kalau mereka udah meninggal dunia, ayo kita ngumpul, kita zikir, kirim pahalanya buat orang tua kita. Ada kemarin nanya, Bim, kirim doa buat orang tua, katanya kagak nyampe. Begitu. Nah, kita bilang, alhamdulillah, orang yang ngomong gitu, untung gue bukan bapaknya dia. Kalau kita bapaknya dia, rugi sial punya anak kayak begini. Kenapa kita mati nggak didoain? Begitu, emang apes emaknya. Apes bapaknya, begitu. Punya anak kayak begitu, dilupain, nggak dikirimin doa. Bentuk mengekspresikan bakti kepada orang tua, ya, dengan ziarah ke makamnya mereka setelah wafatnya mereka. Dan bakti kepada orang tua bukan cuma semasa hidup, tapi juga setelah wafat mereka, kita punya kesempatan untuk bakti kepada ibu bapak kita. Orang yang kedua, doa. Doa dengan apa? Bertawassul dengan sebuah amalan. Amalan dia, tahu apa? Amalan dia bukan ngerjain sesuatu ketaatan. Tapi amalan dia merupakan ketaatan yang paling afdal. Apa? Ninggalin maksiat. Amalan yang dia lakukan adalah ketaatan yang paling afdal. Ninggalin kemaksiatan, ninggalin dosa besar. Apa? Dia bilang, ya Rabb, saya punya keluarga cantik, molek, saya naksir sama dia udah lama. Begitu. Sampai akhirnya dia nggak mau sama saya bujuk-bujuk, saya iming-imingkan harta. Ya udah dah untuk berzina dengan saya, tetap nggak mau. Hingga akhirnya satu kali dia datang kepepet, butuh duit, begitu dia setuju. Akhirnya saya kumpulin uang, keping emas yang banyak untuk berzina satu malam sama dia. Ketika saya udah dalam posisi seperti orang yang udah mau berzina, udah siap semuanya, tahu-tahu tuh perempuan bilang, takutlah kamu kepada Allah, jangan kamu membuka segel kecuali dengan haknya. Maka kalimat itu bagaikan petir geledek di kepala saya, langsung saya tinggalin. Itu duit juga saya nggak bawa dan saya nggak lakukan yang haram. Khalas, saya tinggalkan itu duit buat dia, sebab dia lagi butuh. Ya Allah, kalau memang saya lakukan itu karena Engkau mencari ridha-Mu, Engkau ridha, beri jalan keluar. Kebuka deh pintu gua. Yang pertama kebuka, cuma masih belum bisa keluar. Yang kedua kebuka lagi, tapi masih belum muat mereka. Yang ketiga, dia bilang punya satu amalan. Apa amalannya dia? Amanat. Amanat. Dia punya pekerja,
kerja sama dia. Beberapa pekerja. Begitu udah selesai pekerjaan, masing-masing dibayar sesuai yang disepakati. Tahu-tahu ada satu orang nggak senang, nggak terima, lebihin, nggak ada dilebihin. Akhirnya dia marah, dia nggak terima tuh duit, jalan. Itu duit milik nih orang, ya Allah, saya saya modalin, beliin kambing, beternak, beranak pinak, beliin sapi, beranak pinak, beliin onta, beranak pinak, jadilah peternakan dengan ribuan kambing, ribuan onta, ribuan sapi. Begitu. Bertahun-tahun kemudian dia datang. Dia bilang, udah deh, saya bertahun-tahun lalu pernah kerja, gaji saya belum saya ambil. Sini, mana dia gaji saya yang dulu? Saya lagi butuh. Gaji kamu. Ini peternakan ini, itu gajinya kamu, milik kamu. Bilang, kamu jangan mengolok-ngolok saya. Jangan ngejek saya. Bilang, beneran, sumpah saya nggak bohong. Ini gaji kamu saya modalin jadi begini, berkembang. Ya udah, kalau begitu diambil semuanya sama tuh orang, nggak disisakan satu pun harta, nggak disisakan. Oh, ini milik saya, ya udah diambil semuanya. Nggak tahu terima kasih orang kayak begitu. Tapi ini orang, ya, orang yang amanat ini dia beramal bukan mau la nuridu minkum jazaan wala syukura. Nggak pengen terima kasih dari orang. Dia pengen terima kasih dan syukur dari Allah Subhanahu wa taala. Hingga akhirnya, ya Rabb, keluarkan kami dari tempat ini, dibukain, mereka semuanya lolos. Hadzal Habib Ali bin Abdullah bin Syahab, itu beliau bilang, ini di antara 3 hal yang paling afdal itu yang nomor 2, yang ninggalin perzinaan, itu 1. Kemudian juga ini 3 orang ini, kata Habib Ali bin Abdullah bin Syahab, mereka punya amalan buat tawassul. Nah, kita kalau berada dalam posisi mereka, terjebak di goa yang ketutup atau kecemplung di sumur, udah ketutup, nggak ketahuan orang di tengah padang pasir. Nah, kita mau tawassul pakai amalan kita yang mana? Amalan kita yang mana yang paling kita andalkan? Maafi, sholat kita, sholat burung perkutut. Sedekah kita, sedekah selfie. Begitu, Anda baru sedekah. Begitu. Ibadat kita, ibadat yang dicampur sama riya dengan ujub. Nah, kita amalan mana yang bisa kita andalkan? Terus juga di sini nih doa. Ada 3 orang perasaan mereka lagi cerita kepada Allah Ta'ala, tapi intinya dalam cerita tersebut mereka doa kepada Allah. Kita doa kepada Allah, doa kepada Allah. Nggak harus pakai bahasa yang fasih, dengan bahasa pantun, ya, dengan bahasa yang tinggi, dengan bahasa sastra. Sebab doa yang keluar dari lubuk hati itu lebih manjur, lebih dikabulkan oleh Allah daripada doa yang keluar cuma dari mulut doang. Ini orang doa apa adanya, ya Allah, saya bikin gini, bikin begini, tolong selamatin saya. Khalas. Mereka doa apa adanya, keluar dari lubuk hati, dikabulkan. Ada satu badui, dia bilang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, engkau kalau doa nih, Masya Allah, panjang, lebar, semuanya tuh, Nabi kalau doa tuh lengkap, komplit. Terus juga Mu'adz bin Jabal kalau doa lengkap. Terus saya nih orang awam, saya doa, la a'rif dandanatak, wala dandanata Mu'adz. Saya nggak ngerti komat kamitnya engkau ataupun komat kamitnya Mu'adz. Terus Nabi nanya, idzan madza taqul? Bimadza tad'u? Kamu doanya bagaimana? Kamu doa seperti apa? Bilang, saya minta kepada Allah, saya minta surga, minta dijauhin dari neraka. Itu doang. Kata Nabi. Nabi nggak ngecilin amalannya orang. Nabi bilang kepada tuh orang, ana wa Mu'adz haulaha nudandin. Saya sama Mu'adz, kita komat kamitnya sekitar situ juga, udah. Ya, minta dimasukin surga, dijauhin dari neraka. Kita muter dari jauh, ya ujung-ujungnya situ-situ juga doanya kita. Nah, kita berada di zaman masalah banyak, problem banyak, segitu kita masih di dunia. Masih di dunia. Cuma emang dasar kita, ya,
Kalau udah urusan dunia kita diganggu, baru kita berasa musibah. Dunia soalnya udah diganggu. Udah fisik yang diganggu, baru berasa musibah. Kena penyakit, musibah. Kena macam-macam deh. Begitu baru berasa, oh ini musibah. Tapi selama ini akhlak kita diganggu, akidah kita diganggu, iman kita diganggu, moral kita diganggu, adab kita diganggu, istiqamah kita diganggu. Begitu, kita nggak berasa apa-apa. Tetapi ketika gangguan itu berasa kepada sisi duniawi kita, baru kita berasa ini musibah, ini gangguan. Kita berada di zaman la yanju fihi illa man da'a bidu'ail al-gharig. Kita berada di zaman nggak ada yang selamat di zaman ini kecuali yang doa kepada Allah Ta'ala dengan doanya orang yang lagi kelelep, tahu kelelep? Tenggelam. Begitu. Doanya orang yang lagi tenggelam. Bagaimana orang yang lagi tenggelam doanya? Adakah orang yang lagi tenggelam doanya begitu dengan pantun, dengan syair? Waduh, begitu ditemukan udah habis tuh orang, udah di dasar. Artinya tuh spontan doanya, keluar dari lubuk hati. Doa dengan apa namanya? Ngemis, berharap, ngejerit, minta tolong sama Allah Ta'ala, tolongin deh. Minta kepada Allah Ta'ala. Nah itu kita. Di zaman sekarang kita mau selamat, doa kepada Allah dengan hal yang seperti itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita banyak doa. Begitu juga para sahabat, para aulia, para salihin. Dan diadakan acara yang kayak begini. Ini juga ajang bagi kita untuk berdoa kepada Allah Ta'ala. Ini tawassulnya kita. Allah Ta'ala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah. Hei orang yang beriman, takwalah kepada Allah dan cari wasilah, perantara. Dalam berdoa kepada Allah Ta'ala kita bertawassul. Ada yang tawassul dengan ibadat, ada yang tawassul dengan sholat, ada yang tawassul dengan sedekah, ada yang tawassul dengan majlisul ilm, ada yang tawassul dengan qiraat sahihil Bukhari. Ini tawassul. Ada orang kan, ini Allah suruh kita tawassul di dalam Quran. Oh ini tawassul dengan amal soleh. Amal soleh makhluk, ya kan? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ada orang bilang nggak boleh tawassul sama makhluk. Amal soleh makhluk. Apa amal soleh itu jadi Tuhan? Kagak. Kita sedekah kita makhluk. Kita sholat kita makhluk. Kita sujud kita makhluk. Amal ibadat kita adalah makhluk. Dan makhluk yang paling afdal siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boleh-boleh aja tawassul. Sebagaimana diriwayatkan juga di dalam hadis yang lain ya, untuk bertawassul. Kemudian juga kita bertawassul dengan qiraat sahihil Bukhari, salah satu amalan yang paling manjur ketika terjadi musibah besar di mana-mana di dunia itu mereka bersegera ayo baca kitab Sahihil Bukhari. Sebagaimana tadi kita dengar dari Habib Ahmad. Itu salafus saleh kalau mereka lagi kepepet, ada hajat yang besar, ya mereka tawassul mereka itu dengan melakukan beberapa amalan. Yang pertama dengan baca kitab Sahihil Bukhari. Atau yang kedua ziarah makam Nabi Allah Hud, ziarah ke makam Nabi Hud. Ataupun juga yang ketiga baca Yasin 41 kali di depannya Al-Faqihil Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Hadza bentuk tawassul mereka. Kalau mereka punya hajat yang besar di hadapan Allah Jalla Jalaluhu Ta'ala Azamatuh. Nah ini kita sekarang ya hajat kita besar. Musibah banyak besar, ada kekhawatiran, ada rasa takut, wajar. Tapi orang saat dia lagi susah, lagi kepepet, lagi dilanda musibah, jangan makin jauh dari Allah. Lu makin habis akhirnya. Makin celaka, makin sial. Saat kita lagi susah, lagi kepepet, justru kita harus makin balik kepada Allah. Makin dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makin beribadat kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala berfirman, Qul ma ya'ba'u bikum
Rabbi laula du'aukum. Sesungguhnya Allah Ta'ala nggak bakalan peduli di dalam menurunkan bala musibahnya kepada kita sekalian, andaikan bukan karena doa kalian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, karenanya itu ada orang lagi lagi sakit di rumah sakit dalam keadaan sakaratul maut. Justru jangan dia tinggalin sholat. Dibilang saya nggak bisa sholat sebab dalam keadaan lagi kepepet, lagi susah, lagi sekarat. Justru lagi sekarat, sholat. Jangan ninggalin sholat. Doa, jangan tinggalkan doa. Lagi susah, justru harus dia makin balik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan dia makin jauh dari Allah Jalla Jalaluhu wa Ta'ala azamatuh. Nah, begitu juga ketika seseorang itu Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi itu beliau sebutkan ya di antara ucapannya beliau bahwasanya orang dulu mereka kalau dilanda musibah kesulitan ekonomi yang mereka lakukan sedekahnya makin lancar, makin banyak bersedekah, sehingga nggak berlalu beberapa waktu melainkan Allah Ta'ala berikan solusi, diberikan kelancaran kesulitan ekonomi. Orang sekarang ketika mereka dilanda kesulitan ekonomi, problem ekonomi melanda mereka, justru mereka tambah pelit, tambah nyimpen duit. Yang ada makin terpuruk ekonominya mereka, makin susah, makin habis lagi, waliyadzubillahi min dzalik. Nah, karenanya itu, ayo kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita perbagus hubungan kita kepada Allah Ta'ala. Musibah yang datang, ya kita harus makin banyak, sholat kita harus makin rajin, sholat jamaah jangan tinggal, tahajud jangan tinggal, duha witir jangan tinggal, baca Quran tiap hari walaupun 1 lembar, kemudian juga sedekah tiap hari di pagi hari. Itu katanya oleh Nabi Muhammad disebutkan bahwasanya man shallal isya fi jamaah fahuwa fi dhimmatillah hatta yusbiha wa man shallal fajr fi jamaah fahuwa fi dhimmatillah hatta yumsiya. Barang siapa yang isya berjamaah, salat isya berjamaah, dia dalam perlindungan, asuransi, dalam penjagaan Allah sampai pagi. Yang paginya juga subuhnya salat subuh berjamaah dalam asuransi perlindungan penjagaan Allah sampai sampai isya. Kalau subuh dan isya berjamaah dalam penjagaan Allah 24 jam. Itu penjagaan Allah, la virus wala kuman wala apa bisa menyerang kita. Kalau kita dalam perlindungan dan penjagaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, salat. Jangan malah kita ninggalin salat. Kemudian juga sedekah, keluarin sedekah. Sebab itu bala musibah yang turun, innal bala bakiru bis sadaqah, badiru bis sadaqah, fa innal bala la yatakhattas sadaqah. Bersegeralah di dalam bersedekah di pagi-pagi hari, sebab musibah yang datang nggak bisa ngelangkahin sedekah. Kalau kita udah sedekah di pagi hari, itu musibah mau datang, ya udah keduluan sedekah. Mereka cari waktu yang lain, begitu untuk turun. Kalau datang di hari yang lain, keduluan lagi sama sedekah, mereka cari hari yang lain lagi, dan begitu seterusnya. Kemudian juga satu hal lagi, kita jangan mencemooh orang lain yang kena musibah. Kalau kita mau selamat dari musibah, kita ngeliat, wah tuh orang yang di Cina sono pada kena virus, mampus, rasain, emang pantas. Nah, ini yang bikin orang kena musibah kayak begini. Sebab al-bala muwakkalun bil mantiq. Itu bala musibah ada kata kuncinya. Kalau kamu ucapkan ada kata-kata tertentu, kamu ucapin, ente kena musibah. Datang musibahnya ke kita. Begitu. Nah, begitu juga ketika kita mencemooh orang lain, la tudhir syamatat li akhik fa yarhamahullah wa yabtalik. Jangan kamu mencemooh saudaramu yang kena musibah, akhirnya dia dikesianin oleh Allah dan Allah timpakan musibahnya kepada kita. Jangan kita mencemooh orang lain. Mau dia begini begitu, jangan, udah jaga mulut. Jaga mulut kalau kita mau selamat. Sebab orang yang mencemooh orang lain atas suatu dosa, bakal datang waktu dia terjeblos dalam dosa tersebut. Yang mencemooh orang lain atas suatu penyakit, datang waktunya dia kena penyakit tersebut. Mencemooh orang lain atas kekufuran, hati-hati. Datang waktu dia kejeblos dalam kekufuran, waliyadzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan Allah Ta'ala selamatkan kita sekalian.
Alhamdulillah ini malam kita kedatangan tamu akhina Al-Habib Salim bin Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Ini hari beliau datang dari Hadramaut. Masya Allah hadir tengah-tengah kita. Di akhir majlis ini kita dengarkan sedikit nasihat daripada beliau. Fa'alih, tafadhal. الحمد لله الذي جمعنا في حضرة يعظم فيها حديث رسول الله. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala mengumpulkan kita di perkumpulan yang Allah dan Rasulullah diagungkan di perkumpulan tersebut. وكلام الرجل جزء من عمله. Ucapan orang-orang besar itu merupakan bagian dari usaha dan amalnya. وتنسب إليه أعماله وأقواله. Dan perbuatan dan juga ucapan mereka dinisbahkan kepada mereka. فالاشتغال بحديث رسول الله اشتغال بأعمال رسول الله. Sehingga orang yang sibuk dengan hadisnya Rasulullah berarti dia sibuk dengan pekerjaan Nabi Muhammad على بصيرة. secara keilmuan وسند متصل. dan dengan sanad yang bersambung في كيفية أخذ هذا الكلام النبوي وفهمه. dengan tata cara pengambilan ucapan-ucapan Nabi ini dan pemahamannya. وكيفية تعظيمه والعمل به. Dan juga bagaimana mengagungkan beliau dan beramal sesuai amalan beliau. فخص أهل السنة والجماعة من بين غيرهم من المسلمين. Dengan inilah Ahlus Sunnah wal Jamaah dikhususkan Allah Subhanahu wa taala dari yang lainnya. بأنهم أخذوا عن رسول الله Bahwasanya mereka mengambil dari Rasulullah العلم والهدى. keilmuan dan juga hidayah. فحافظوا على منطوقه وعلى مفهومه. Sehingga mereka terjaga dan menjaga pemahaman dari ucapan Rasulullah dan juga apa yang tersirat di dalamnya. وعجلوا لفظه والتزموا بما يحبه رسول الله في معناه. Sehingga mereka memahami kalimat-kalimat tersebut dan mereka benar-benar tahu apa yang diinginkan Rasulullah di balik kalimat-kalimat itu. كما سمعتم فيما ألقى إليكم الحبيب جندان عن عادة الصالحين في قراءة صحيح البخاري في شهر رجب. Sebagaimana kalian dengar barusan dari Habib Jindan bagaimana para salafus saleh gemar membaca di bulan Rajab ini Sahih Bukhari. وأنه من ما اعتادوا عمله لاستدفاع البلاء ورفع العذاب عن الخلق وكشف الغمة. Yang mana manfaatnya diantaranya untuk mengangkat bala yang turun pada umat manusia. كما جعلوا من الوسائط في ذلك زيارة قبر النبي هود. Dan juga dipesankan untuk hal tersebut ziarah Nabi Allah Hud. وقراءة سور من القرآن الكريم عند قبور الصالحين. Dan juga membaca beberapa surah di depan kuburnya kaum salihin. وكلها وسائط تصح إذا عرضت على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yang mana semua yang kita dengar tadi kalau kita hadapkan di depan sunnahnya Rasulullah sesuai semua dengan apa yang diajarkan Nabi Muhammad. وكل عمل وكل عبد إنما قدره عند الله على قدر حظه ونصيبه من رسول الله. Dan kedudukan seorang hamba di sisi Allah tergantung bagaimana bagian Rasulullah yang ada pada dirinya. من كان البخاري قبل أن يتعلم علم الحديث؟ Siapa yang mengenal Bukhari sebelum dia mempelajari dan mendalami ilmu hadis? رجل من عامة الناس. Manusia seperti yang lainnya. أهله موالي. Yang mana keluarganya merupakan budak-budak. كانوا عبيدا عند الجعفيين. Kan bagian dari keluarga beliau budak daripada Bani Ja'fi. إنما أسلم جده بردزبة. Ketika masuk Islam kakeknya Bardizbah. وكان من بداية عمره له شغف بدين الله تعالى. Dan mana Al-Bukhari tadi dimulai usia kecil beliau sudah mulai menyibukkan diri dengan syariat Nabi Muhammad. حفظ القرآن في سن صغير. Dia hafal Quran usianya masih kecil. ويحكي عن نفسه. Dan dia cerita tentang dirinya. أن الذي أوجد في قلبه نور التعلق بالسنة وتعظيمها. Yang mana dia ungkapkan apa yang dia rasakan dari pengagungan terhadap ilmu dan juga sunnah tersebut. أنه رأى بعينه أحمد بن حنبل وإسحاق بن راهويه. Dan beliau katakan saya melihat dengan mata saya Ahmad ibn Hanbal dan juga Imam Ishaq bin Rahawayh. أخذ عنهم. Dan beliau ambil ilmu dari mereka. أحاديث سمعها منهم وسمعها من غيرهم.
ahadits yang beliau dengar dari orang-orang tersebut dan juga dari yang lainnya. لكن أخذه عن الإمام أحمد بن حنبل كان مكسو بنور أعظم. Tapi pengambilan dengan Imam Ahmad bin Hanbal dihiasi dengan nur cahaya yang begitu besar. علمه الحديث والفقه Beliau diajarkan hadis dan juga fikih, وعلمه الأدب والعمل dan diajarkan adab dan juga perbuatan, وعلمه كيف يكون له الحال مع الله dan juga diajarkan bagaimana memiliki hubungan dengan Allah. كما أخذ ذلك أحمد بن حنبل عن الشافعي Sebagaimana Imam Ahmad bin Hanbal mengambil dari Imam Syafi'i. وأخذه الشافعي عن الإمام مالك Imam Syafi'i dari Imam Malik. وأخذه الإمام مالك عن نافع Imam Malik dari Nafi'. وأخذه نافع عن عبد الله بن عمر بن الخطاب Dari Nafi' mengambil dari Abdullah bin Umar bin وعبد Khattab. الله بن عمر الخطاب أخذه عن أبيه وأخذه عن رسول الله مباشرة. Abdullah bin Umar bin Khattab mengambil dari ayahnya dan juga dari Nabi Muhammad SAW. فعاش محبا للشريعة Sehingga beliau hidup, beliau cinta dengan syariat, معظما للحديث. mengagungkan hadisnya Rasulullah. كلما سمع بإنسان يحفظ من حديث رسول الله جعله شيخا له. Setiap dia dengar ada orang tahu tentang hadis Rasulullah, dia jadikan orang tersebut gurunya. حتى بلغ شيوخه 1000 شيخ. Sehingga 1000 orang guru daripada beliau. حفظ بالسند إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم مما يسنده بصحة نيفا عن 600,000 حديث. Beliau menghafal 1000 hadis tersebut lengkap dengan sanad yang mencapai kepada Rasulullah dengan tepat. ورحل في طلب العلم في مختلف البلاد. Dia pergi menuntut ilmu di berbagai penjuru bumi ini. ودرس كثيرا من العباد. Dan beliau mengajarkan banyak sekali dari manusia. وتعلم على يده خلق كثير. Dan belajar dari beliau ini orang yang begitu banyak. وأشهر تلامذته الإمام مسلم. Yang mana Imam Muslim seorang muridnya menyaksikan hal itu. مسلم ابن الحجاج النيسابوري القشيري الذي تلقى علم الحديث رواية ودراية عن البخاري. Yang mana Imam Muslim bin Hajjaj beliau mengambil riwayat dan dirayah hadis dari Imam Al-Bukhari. ومن تلاميذ البخاري الإمام محمد بن عيسى الترمذي. Begitu juga Imam Muhammad bin Isa Tirmidzi merupakan muridnya Imam Al-Bukhari. وغيرهم كثير من خلق الله. Dan banyak lagi yang lainnya. إلا أنه Kecuali yang mana terlihat مع ما بلغه من كثرة العلم bagaimanapun kesempurnaan ilmu yang banyak yang beliau miliki وقوة العبادة وعظمة العبادة والاجتهاد فيها dan bagaimana kuatnya beliau ibadah dan ijtihad, والتعليم والنفع لخلق الله beliau mengajarkan ilmu dan memberikan manfaat kepada makhluk, لم يسلم من الأذى tapi beliau tidak selamat dari gangguan ولا orang, من المعاندين juga dari orang-orang yang ingin menyerang beliau, ولا ممن يريد أن يضره bahkan orang-orang yang ingin membahayakan beliau. حتى اضطر في آخر عمره أن يترك بلاده ووطنه الذي هو بلاده موطنه لكثرة الأذى الذي ناله من الولاة ومن غيرهم. Sehingga di akhir usia beliau terpaksa keluar dari kampungnya karena tekanan orang-orang yang tidak suka dari beliau. ليعلم من يريد الاهتمام بسنة رسول الله أن هذه سنة الله في خلقه. Sehingga orang-orang yang ingin berhubungan dengan sunnah Nabi Muhammad, biar mereka faham semuanya bahwa inilah sunnatullah. خرج عن بلاده مكرها وكان يحب أن يموت في بخارى وما كانت وفاته إلا في سمرقند. Beliau ingin sekali untuk meninggal di Bukhara, di negeri tempat beliau dilahirkan, tapi beliau akhirnya meninggal di Samarkand. لأن من أراد أن يحمل أنوار رسول الله لابد أن ينالوا من نصيب الوراثة عن رسول الله ببعض ما ابتلى الله به نبي محمد من البلاء العظيم الذي رفع به قدره وعبر عنه بقوله أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل. Dan siapapun yang benar-benar ingin menjadi pewarisnya Nabi Muhammad, mau tidak mau, dia harus mendapatkan bagian juga sebagaimana ujian dan kesulitan yang dialami Rasulullah SAW. Sebagaimana beliau katakan, saya ini merupakan Nabi yang paling banyak dibahayakan oleh manusia di sekitarnya. ولا بعد موته تركوه الناس. Bahkan setelah meninggalnya pun manusia tetap menyerang إلى dia. اليوم هذا وجماعات كثيرة في العالم شغلها كيف تذم البخاري وتسب البخاري وتتكلم على علم البخاري. Bahkan sampai saat ini sudah berapa ratus tahun beliau meninggal, orang sebagian masih aja kerjaannya menyerang Bukhari, ngatain Bukhari, terus tiap hari tugasnya cuma itu doang. فمن يريد يكون من المتبعين لرسول الله ولا بغى حد يتكلم عليه قل له ما فيك عقل. Sehingga orang-orang yang mengatakan saya ingin jalan dan mengikuti mengambil warisan Rasulullah tapi nggak mau dicaci maki orang, nggak mau disakitin orang, mana akal kalian? أو لا يريد أحد من الناس أن يؤذيه قل له هذا ما جعله الله للنبيين.
dan juga dia nggak mau disakiti manusia, kita bilang dengan mereka, ini Allah berikan kepada nabi-nabinya. ولم يجعلوا للعلماء العاملين. Dan inilah para ulama pun mendapatkan hal itu. ولم يجعلوا حتى لذاته سبحانه وتعالى. Bahkan atas dirinya Allah pun terjadi hal itu. هو وهو الإله الذي خلق الخلق وأمرهم بيده أذن لخلقه وجعل من قدر من قضائه وقدره أن سبه من سبه ونسبوا إليه الولد ونسبوه إلى العجز ونسبوه إلى الفقر وحكى هذا عنهم في القرآن وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا. حكى ذم عباده في ذاته لكي يعلم الخليقة أنه خلق الخلق بهذه السجية ولا مغير لخلق الله. Bahkan Allah Subhanahu wa taala tidak lepas dari gangguan makhluknya sendiri. Allah bercerita di dalam Al-Quran dengan cerita yang begitu banyak. Allah dibilang punya anak, Allah dibilang miskin, Allah dibilang ini dan itu. Allah cerita untuk apa? Agar setiap makhluk memahami bahwa inilah sunnatullah Subhanahu wa taala di alam semesta ini. ولكن الذي يريد أن يكون له الشرف عند الله ليعلم علامة هذا ما هو بأن يحبه الناس ويذموه، بل علامته بأن يرزقه الله الاستقامة فلا يخرج هو عن سبيل محمد صلى الله عليه وسلم. Sehingga orang-orang yang mendapatkan ujian tersebut diganggu atau bukan berarti mereka suka ketika diganggu, tidak, tapi mereka meminta yang lebih dari itu. Ketika mereka dapat gangguan sebagaimana orang-orang terdahulu, mereka minta istiqamah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan apa yang telah didapatkan orang-orang terdahulu. يحفظ قلبه Sehingga hatinya dia bisa jaga. فلا يحل فيه ما لا يرضاه الله. Sehingga tidak terbesit hal-hal yang tidak diridhai Allah Subhanahu wa taala. وعينه كذلك. Matanya pun mereka jaga. وأذنه. Telinganya, ولسانه. lisan mereka, ويديه. tangan mereka, ورجليه. kaki mereka, وجميع أعضائه. semua anggota tubuh mereka. فإذا وفق لهذا Ketika seseorang diberikan muwafaqah oleh Allah untuk ini, ورزقه الله الاستقامة عليه فتلك علامة طيبة هنية يفرح بها العبد من أن الله تعالى قد رضي عنه. sehingga ketika Allah memberikan hal itu kepada orang tersebut, dia berarti mendapatkan kedudukan yang agung di sisi Allah Subhanahu wa taala. وإذا وفق فوق ذلك لحسن المتابعة لرسول الله فذاك تمام الرضا من الله. Bahkan kalau dia diberikan lebih dari itu, dia bisa mengikuti jejak Nabi Muhammad secara detail, ini merupakan anugerah lebih besar lagi dari Allah Subhanahu wa taala. وقد جاء التلميذ إلى الإمام أحمد بن حنبل. Telah datang Al-Imam Tirmidzi, Tilmidzi. murid daripada Imam Ahmad bin Hanbal, datang kepada beliau. يريد أن يتعلم منه علم الحديث. Orang ini ingin belajar ilmu hadis dari Imam Ahmad bin Hanbal. فرحب به واستقبله Maka diterima. وضيفه عنده في البيت. Maka ini orang disuguhkan makanan di rumah beliau. وبعد العشاء لما حضر وقت النوم قرب له الماء بجانبه في زير وذهب الإمام أحمد بن حنبل إلى مكانه. Ketika murid tersebut ingin tidur, Imam Ahmad bin Hanbal meletakkan satu ember berisi air untuk dia pakai, terus ditinggal. ووقت الفجر جاء الإمام أحمد بن حنبل. Dekat subuh datang Imam Ahmad bin Hanbal. طرق الباب ودخل. Diketuk pintunya terus beliau masuk. وجد الرجل على فراشه محله. Dilihat calon murid tersebut masih tiduran. والماء لم ينقص من الزير محله كما تركه. Air tetap tidak berubah volumenya di ember tersebut. قال له ما هذا؟ Imam Ahmad bin Hanbal nanya, apa ini? قال له ايش فيه؟ ايش المشكلة؟ Murid ini bilang, kenapa? Ada masalah? أما قمت من الليل تصلي؟ Tidakkah kamu bangun dari tengah malam ini untuk kamu sholat sedikit? قال له لا أنا من يوم تركتنا نايم الآن صحيت أنا بقوم أصلي الفجر إن شاء الله. Tidak, saya sejak tadi kamu tinggal, saya tidur, sekarang kamu bangunin, saya mau sholat fajar, sholat subuh. قال له يا هذا إن من ليس له قيام بالليل لا يصلح لحديث رسول الله اذهب وادرس الحديث عند غيري. Sehingga Imam Ahmad bin Hanbal bilang, ya fulan, orang yang tidak memiliki bagian qiyamul lail di tengah malam tidak pantas untuk menerima hadisnya Rasulullah. فمثل الإمام أحمد بن حنبل وتلميذه من البخاري وتلاميذهم السنن والآداب النبوية عندهم قائمة مقام الواجبات. Imam Ahmad bin Hanbal juga murid-murid beliau Imam Al-Bukhari dan lain-lainnya, ketahuilah bahwa amal dan perbuatan Rasulullah ada pada diri mereka. الإمام البخاري يقول في آخر عمره. Imam Al-Bukhari di akhir usia beliau berkata, يذكر فضل الله عليه. dia menceritakan fadilah dari Allah untuk dirinya. قال أرجو أن أخرج من الدنيا. Beliau katakan, saya berharap agar ketika saya keluar dari dunia ini. بماذا ستخرج من الدنيا يا إمام؟ Dengan apa kamu ingin keluar dari dunia ini wahai imam? معك حديث كثير حفظتها. Dengan hadis yang begitu banyak yang kamu dapatkan. لم يذكر هذا.
Beliau tidak menyebutkan ini. شيوخ كثير تلقيت عنهم Ataukah kamu ingin keluar dengan guru yang begitu banyak? لم يذكر هذا. Dia nggak minta itu. تلاميذ كثير درستهم Murid yang banyak yang kau ajarkan? لم يذكر هذا أيضا. Tidak disebutkan itu juga. لكن قال أرجو أن أخرج من الدنيا ولا يحاسبنا الله بغيبة لمسلم اغتبت أحد. Tahu apa yang beliau panjatkan pada Allah? Saya berharap agar ketika saya keluar dari dunia ini, Allah tidak menuntut saya dengan satu ghibah terhadap muslim lainnya. عرفوا من نور التعلق بحديث رسول الله كيف يحفظون ألسنتهم عما لا يرضاه الله. Beliau dengan apa yang beliau terima dari Rasulullah, beliau benar-benar memahami apa yang beliau harus jaga atas hal-hal yang tidak diridhai Allah Subhanahu wa taala. فيا من أكرمكم الله بالحضور إلى مائدة ختم صحيح البخاري. Wahai kalian yang diberikan kehadiran oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hidangan khatam Sahih Bukhari ini. اعلموا أن المائدة بالحقيقة مائدة رسول الله. Ketahuilah, hidangan yang kalian rasakan dari tadi dari Nabi Muhammad. فإن البخاري ليس له في كتابه الصحيح إلا أن جمع أسانيدا وألفاظا نبوية. Karena Imam Bukhari tidak bisa berbuat apa-apa, beliau hanya mengumpulkan segalanya milik Rasulullah. ولم يكتب في كتابه من عنده إلا عناوين الأبواب التي اجتهد فيها. Beliau tidak menulis dari diri beliau sendiri kecuali cuma judul-judul setiap bab itu saja. فالاجتماع بالحقيقة لا على البخاري وصحيحه لكن على رسول الله وكلامه. Ketahuilah, hakikat perkumpulan kalian saat ini bukan dengan Imam Al-Bukhari dan lainnya, lakin akan tetapi dengan Nabi Muhammad SAW. فلنجعل من حضورنا في هذا المجمع نية وعزيمة صادقة أن نرضي الله تعالى بأن تظهر أنوار السنة النبوية على جوارحنا كلها. Sehingga kita minta kepada Allah dengan berkat kehadiran ini agar Allah Subhanahu wa taala memunculkan dari setiap anggota tubuh kita hal-hal yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. وأيضا يضاف إلى ذلك سر آخر. Dan juga kita minta ditambahkan rahasia yang lain. إلى الحبايب الذين سمعتم منهم خواتيم الأحاديث. Dari para habaib yang kita mendengar penghujung dari kitab Bukhari tadi. كل منهم قد سمع البخاري أو بعضا منه عن شيخه. Mereka semua telah mendengar kitab Al-Bukhari dari guru-guru mereka. وشيخه سمع عن شيخه. Guru mereka mendapatkan dari gurunya lagi. وهو سمع عن شيخه إلى الإمام البخاري. Begitu pula zaman demi zaman keterikatan tersebut sampai Imam Al-Bukhari. والإمام البخاري أثبت سنده في الكتاب. Dan Imam Al-Bukhari telah memastikan dan membuktikan sanad beliau di kitab tersebut. فيتعرض الحاضر بنية صادقة إلى أن يرتبط بهذه السلسلة عند الله تعالى. Sehingga kita yang hadir kita niatkan dalam hati agar tidak keluar melainkan kita pun terikat dengan silsilah sanad tersebut. فيكون سبب لأن يحشر معهم إن شاء الله تعالى. Dan menjadi sebab agar kita bisa berkumpul nanti di yaumil qiyamah dengan Nabi Muhammad. ويكتب اسمه ضمن أولئك المهتمين والمعظمين لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan semoga nama-nama kita dicatat menjadi bagian dari orang-orang yang perhatian dengan sunnahnya Rasulullah. ولننور قلوبنا بحفظ كلام رسول الله. Sehingga hati kita begitu terang dengan cahaya keilmuan hadisnya Rasulullah. وحفظ كلام الله تعالى. Dan menjaga daripada firman-firman Allah. فإن الحب أحمد بن حسن العطاس قد سافر في بعض أسفاره إلى بلدان مشتهرة بالعلم. Yang mana Imam Ahmad bin Hasan al-Attas telah keliling dakwah di berbagai negeri. ورأى كثير من العلماء. Dan beliau melihat banyak dari para ulama. فلما رجع إلى حضرموت سألوه كيف رأيت العلماء هناك؟ Ketika beliau datang ke Hadramut balik, ditanya bagaimana ulama yang kamu lihat di berbagai قال penjuru لهم itu? رأيت الرجل طبقة في العلم على مقام عظيم في العلم إلا أن قلبه مظلم ليس فيه كتاب ولا سنة لا يحفظ قرآن كثير ولا أحاديث كثير. Beliau katakan, saya melihat ulama-ulama tersebut memiliki keilmuan yang begitu baik sekali. Namun satu kekurangan mereka, di hati mereka begitu gelap, tidak ada Quran dan sunnah hadisnya Rasulullah. وحفظ القرآن والسنة يختلف عن غيره من العلوم أن حفظها علم وتزكية في نفس الوقت. Menghafalkan Quran dan juga hadisnya Rasulullah berbeda dengan ilmu yang lain, sebab dengan kita menghafal Quran dan hadis di satu sisi merupakan ilmu, di sisi lain merupakan tazkiyah buat hati kita. وليحرص المسلم على أن يحفظ ما يستطيع من كلام رسول الله. Sehingga sepatutnya seorang muslim sekuat tenaga agar berusaha menghafal daripada ucapan Nabi Muhammad. فإن ذلك نور له في قلبه ورابطة بينه وبين النبي صلى الله عليه وسلم. Sebab ini merupakan cahaya yang merupakan hadiah dari Allah di hati mereka dan juga irtibat ikatan kita dengan Nabi Muhammad. وقد حضرنا في الأسبوع الماضي ختم البخاري في سيئون في زاوية الحبيب محمد بن هادي السقاف. Minggu lalu kami hadir khatam Bukhari di zawiyahnya Habib Muhammad bin Hadi Segaf di Sewu. ويسر الله وصولنا إلى جاكرتا في هذا اليوم لكي نحضر الختم في الفخرية.
الطيب. Dan juga alhamdulillah saya baru tiba hari ini di Jakarta, hadir ke sini juga hadir khatam Bukhari. وهذه من الإشارات والبشارات باتصال المجالس ببعضها. Dan mudah-mudahan ini merupakan berita gembira bagi kita bahwa majelis yang semacam ini keterikatannya kuat dengan majelis-majelis besar tersebut. ويعقد في حضرموت كثير من مجالس ختم البخاري في هذه الأيام منها في قبة حسن بن صالح البحر وغيره. Dan juga di Hadramaut banyak sekali dikhatamkan kitab Bukhari di bulan ini, di antaranya di magam daripada Habib Muhammad bin Shalih Al-Bahar. والمجامع كلها متصلة. Dan ketahuilah seluruh perkumpulan tersebut berhubungan. لأن نيات المؤسسين واحدة. Sebab niat pendiri-pendiri tersebut satu. والمنهج والمسلك واحد للجميع. Dan jalan yang mereka tempuh satu. والكل يدخل في بركة الكل إن شاء الله تعالى. Dan semoga seluruhnya masuk dalam keberkahan orang-orang besar tersebut. Amin. فالله يزيدنا وإياكم اتصال بالصالحين. Mudah-mudahan kita diberikan kelebihan dalam berhubungan dengan orang-orang salihin. ويجعل من ختمنا في هذه الليلة لهذا الكتاب صلة خاصة لنا برسول الله صلى الله عليه وسلم. Semoga khatam Bukhari di tempat ini malam ini merupakan hubungan khusus kita dengan Nabi Muhammad. ويحقق فينا نيات مؤسسي هذه المجالس. Dan semoga niat daripada pendiri majelis ini diberikan kepada kita semua. ما نواه الحبيب محمد بن هادي خاصة وغيره من الأسلاف في قراءة البخاري وختمه. Yang diniatkan oleh Habib Muhammad bin Hadi Segaf dan juga seluruh orang-orang yang membuat pembacaan Bukhari diberikan kepada kita. وقد جاء في بعض كلام الحبيب محمد بن هادي يقول لهم ما عقدت لكم هذه المجالس إلا ولا يحضر أحد منكم ويخرج إلا وهو محبوب عند الله تعالى. Yang mana Habib Muhammad bin Hadi Segaf mengatakan, saya tidak membuat majelis yang semacam ini melainkan niat saya agar yang hadir tidak keluar melainkan dia diterima dan dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. فيا رب يحقق فينا نياته. Ya Allah, berikan niat beliau kepada kita semua. واقبل فينا يا رب دعواته. Dan kabulkan doa beliau atas diri kami semua. وبلغنا يا ربنا ما نوينا وفوق ما نوينا من Dan berikan الخيرات. untuk kita semua apa yang kita niatkan dan lebih dari itu semua. وزدنا برحمتك من عظيم الهبات. Dan berikan lebih dari apa yang Engkau berikan pada kami semua ya Allah. ربنا أنت الذي جمعتنا بفضلك. Ya Allah, Engkaulah yang mengumpulkan kami dengan fadilah-Mu di sini. ووفقتنا لتعظيم سنة نبيك برحمتك. Dan Engkau berikan kepada kami untuk menjalankan sebagian sunnah Rasulullah berkat hidayah darimu. ونحن جزء من أمة هذا النبي. Dan kami merupakan bagian dari umat Nabi Muhammad. نشكو إليك حال هذه الأمة. Kami semua mengadukan keadaan umat Nabi Muhammad. وما حل بها وما نزل بها. Apa yang terjadi dan apa yang turun atas umat Nabi Muhammad. وأنت أعلم بحالهم. Dan Engkau lebih tahu tentang keadaan mereka. فيا ربنا بسنة نبيك. Ya Allah, dengan sunnah Nabi-Mu ini وببركة نبيك. dan dengan keberkahan Nabi-Mu وباجتماعنا على قراءة أحاديثه الشريفة. dan berkat perkumpulan kita untuk mendengarkan hadisnya Rasulullah, اجعل جميع ذلك سببا في تفريج كروب المسلمين. jadikan semuanya merupakan sebab diangkatnya segala bala dari atas diri muslim semua. وإصلاح أحوال المؤمنين. Dan benarkanlah segala keadaan kaum mukminin. ولا تبقي لحاضرا في مجمعنا هذا كربة ولا بلية. Dan janganlah Engkau tinggalkan bagi yang hadir di tempat ini segala kesulitan bagi kita semua. ولا حاجة من الحوائج إلا وهي مقضية. Dan tidak ada hajat daripada kita semua melainkan dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. وأقر قلوبنا وعيوننا بالفرج الكبير العظيم. Dan gembirakan hati dan mata kami ini dengan melihat diangkatnya segala musibah dan bala ya Allah. واللطف الشامل العميم. Dan mendapatkan kelembutan yang besar darimu ya Allah. وما نزل بقدرتك من الأمراض في نواحي الأعراض ادفعه عنا بقدرتك يا رب Dan العالمين. apa yang terjadi atas ketentuanmu dari penyakit yang turun di muka bumi ini, angkatlah segera ya Allah. أنت الشافي وأنت المعافي. Dan Engkaulah yang menyembuhkan dan bisa membenarkan segala لا urusan ini. شفاء إلا شفاؤك. Tidak ada kesembuhan melainkan kesembuhan darimu. ولا نعرف فيما أنزلت إلينا شفاء خيرا من كلام رسولك صلى الله عليه وسلم Dan kami tidak وكلامك. melihat obat yang terbaik untuk bala yang turun ini melainkan daripada hadisnya Rasulullah. فببركة النبي وحديثه اشفنا واشف جميع Berkat المسلمين. Nabi Muhammad dan berkat ucapan Nabi Muhammad, sembuhkan kami semua dan semua kaum واشف muslimin. جميع عبادك برحمتك يا أرحم الراحمين. Sembuhkan semua hamba-Mu ya Allah. وارحمنا رحمة عظيمة. Dan berikan kami rahmat yang besar. واجعلها رحمة عميمة. Dan semoga rahmat tersebut rahmat yang menyeluruh. وادخل من هذا المجمع السرور على قلوب آبائنا وأجدادنا. Dan jadikan perkumpulan ini merupakan kebahagiaan di hati para leluhur kami. وسلاسل إسنادنا إلى الإمام البخاري. Dan seluruh sanad kami kepada Imam Al-Bukhari. وشيوخه إلى رسول الله. Dan juga para guru-gurunya Bukhari sampai ke Rasulullah. اعرض عليهم هذا المجمع في قبورهم بعرض الرضا.
dan beri kabar kepada mereka di kubur mereka tentang majlis ini dengan kabar yang bisa mereka jadi ridha dengan kami. وارزقنا منهم شفاعة صالحة. Dan berikan kami dari mereka syafaat yang begitu indah. واجعل ذلك لنا تجارة رابحة. Dan jadikan hal tersebut menjadi perdagangan yang paling menguntungkan bagi kami semua. اللهم كما حفظت فينا مظهر السنة فاحفظ فينا حقيقتها. Ya Allah, sebagaimana Engkau memperlihatkan, Kau jaga sunnah-sunnah ini, jaga hakikat sunnah tersebut di hati kami. وارزقنا الاستقامة على طريقتها. Dan jadikan kami istiqamah dalam jalan Rasulullah. واحفظ اللهم أنوار القرآن والسنة في قلوب أبنائنا وبناتنا. Dan jagalah nur Al-Quran pada diri anak putri kita semua. وحي العلوم في المسلمين أجمعين. Dan hidupkan ilmu di hati para muslimin seluruh. واجعلنا من الهداة المهتدين. Dan jadikan kami menjadi penyebab diberikan hidayah pada yang lain. برحمتك يا أرحم الراحمين. Birahmatika ya arhamar rahim. ونختم بتبليغكم السلام من سيد الوالد الحب عمر لما أخبرنا بعزمنا على الحضور عندكم يبلغكم السلام فنبلغكم السلام عنه. Beliau bilang, saya sampaikan salam dari ayah saya Al-Habib Umar. Ketika beliau tahu saya akan hadir di majelis ini, beliau menyampaikan salam pada antum semua. يطلب الحبيب جندان الإجازة في صحيح الإمام البخاري، ولست أهلا لأن أستجيز فضلا عن أن أجيز، وجينا إلى هذا المجمع راغبين في أن نحصل على بركة الإسناد هذا وهذه الإجازة. وإن صح لنا شيء من الإسناد في صحيح الإمام البخاري فهو من نفس المعدن والمعين الذي أخذ منه أخونا الحبيب جندان وبقية إخواننا هؤلاء. فقد قرأنا بحمد الله تعالى كثيرا من أحاديث ومررنا على صحيح البخاري عند سيد الوالد قراءة وختمناه معه في المنزل وعمل لذلك ختم الحمد لله كبير. وقرأنا أول أحاديث البخاري وآخرها على يد جماعة من المسندين، من أشهرهم قرأت أول البخاري وآخره على يد الشيخ نور الدين عتر من مشايخ الشام، وهو أجازنا بإسناده الحمد لله تعالى في صحيح البخاري بسنده الخاص إلى الإمام البخاري. كما أخذنا الإجازة العامة في صحيح البخاري دون ما قراءة عن الشيخ محمد سعيد رمضان البوطي وعن الشيخ علي بن جمعة الحسني رضي الله عنهم أجمعين. وقرأنا أول البخاري وآخره كذلك على العم علي المشهور محمد بن سالم بن حفيظ، وهو يروي عن شيخه الحبيب سالم بن حفيظ بسنده المشهور عن الحبيب عيدروس بن عمر وأشياخه المتقدمين. فإن صح لنا شيء من الإجازة فكما سمعنا عنهم وأنتم سمعتم بحضرة الحبيب جندان وبحضرة أخيه الحبيب أحمد، وهم أخذوا عمن أخذت عنهم من والدي والحبيب مشهور وغيرهم من مشايخ هذه السلسلة الذهبية العظيمة. فإن صح لنا ذلك فبألسنتهم وبلسان سيد الوالد وبمحض النيابة بلا استحقاق ولا حق في القول نقول نيابة عنهم لكم ولنا إن شاء الله الإجازة في قراءة صحيح البخاري وروايته وتعليمه والانتفاع به ونشره بين الناس. فاتحة بالقبول تمام كل سور مأمول صلاة شان ظاهرا وباطنا في دين الدنيا والآخرة إلى أرواح والدينا والديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين إن الله تغشاهم بالرحمن الله يغفر لهم ويرحمهم يولي درجاتهم في الجنة فإن بركاتهم سرا في الدين والدنيا والآخرة بجاه من الله يغفر ذنوبنا يستر عيوبنا يصفي مشروبا يقضي لنا الحاجات بلغنا جميع المنيات وأن الله طول أعمارنا في طاعة الله طاعة رسول الله ومن علينا بكامل محبة الله محبة رسوله صلى الله عليه وسلم.
الله يتوب علينا ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فاتحة. Masing-masing memanjatkan hajatnya kepada Allah Ta'ala biniyah jami'. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim. Alhamdulillahirabbil alamin. Qabul.